Shalom, mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seman banta i bas wari Minggu, tanggal 10 September enda, ibuat i bas Kitab Pengerana ataupun Kitab Pengkhotbah, pasal 11 ayat 1 seh 8. Mari sipepayo Pustaka Si Badia si lit i bas kita, Kitab Pengerana 11 ayat 1 seh 8. Ogeken kami manjar-anjar bas mimbar enda, mari kekelengen ni Tuhan banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Bagenda nina Tuhan man banta kerina, alu batang belinna, perbahanen kalak pentar. Berekenlah ertandu man kalak si ndauh e kepar lawit, i bas sada paksa denggo ibereken Dibata man bandu untungna. Tamakenlah duitndu i bas piga-piga usaha, tuhu, i bas mbue usaha, sabap la itehndu cilaka si banci reh man bandu i babo doni enda. Kempak apai pe perbulak batang kayu, tetap nge ampar i bas inganna mbulak. Adi embun enggo dem lau, ndabuh me udan meder. Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap la rani. Kai pe Dibata si njadikenca janah la terantusi pe. La iangkandu perbahanenna, bagi la iangkandu pemenan kegeluhen i bas bertin. Tupung erpagi-pagi arus kam merdang, bage kalah perbahanenndu tupung berngi. Sabap la sieteh apai si mehulina perturahna, banci jadi duana mehuli perturahna. Sinalsal matawari erbahan meriah ate, seh kal senangna kune ngasup kita ngenanamisa. Katakenlah bujur, adi tambah umurndu, tapi inget, aminna ndekah gia kam nggeluh i bas pertibi enda, dekahen denga ka nge kam ringan i bas doni kematen. Dage, kai si banci iarapken, kerina percuma dingen sia-sia. Bagenda kata Dibata man banta kerina kekelengen ni Tuhan, minggu enda masuk kita i bas minggu peningkatan ekonomi jemaat, alu tema e mekap nina perbahanen kalak pentar. Perbahanen kalak pentar. Ya, kekelengen ni Tuhan, i bas tanggal 5 seh 7 si lewat, Indonesia dipercayakan menjadi tuan rumah penyelenggara konferensi tingkat tinggi negara-negara Asia Tenggara atau pe isingkat KTT ASEAN. Ras adi siikuti berita, lit anggota ASEAN, KTT ASEAN, 11 negara si hadir, e mekap Indonesia, Singapura, Thailand, Myanmar, Filipina, Brunei Darussalam, Vietnam, Laos, Myanmar, Kamboja, ras Timor Leste. Ras adi siikuti ka, lit salah sada percakapan bas KTT ASEAN enda. E mekap uga nina mewujudkan ASEAN sebagai pusat pertumbuhan ekonomi dunia. Ya, enda salah sada topik pembahasan. Meningkatkan ataupun bagaimana supaya ASEAN menjadi pusat pertumbuhan ekonomi. Maka kekelengen ni Tuhan, ngerana kami arah si bicara tentang ekonomi. Kap kami kerina kita, baik pribadi lepas pribadi, jabu tiap jabu, atau organisasi, bahkan gereja sekalipun, mengharapkan, merindukan ekonomi i tengah-tengah kegeluhenna meningkat. Me bage. Labo kuakap lit kita enda ertoto segelah ekonomita menurun. Maka paling tidak bas pertoton syafaat, adi isungkun kita, kai man totonken, enda masuk nge lalap pendahin rejeki. Me bage nge enda. Dengan satu harapan, ada peningkatan, ya, pemasukan di tengah-tengah kehidupan kita. Semua orang perlu uang. Lit kam jenda si la butuh sen? Kuakap reh saja kita ku gereja enda memerlukan uang. Paling tidak untuk membeli bensin, BBM, supaya bisa sampai ke gereja. Dan itu tidak salah kekelengen ni Tuhan, me bage nge enda. Tidak salah, sebab memang bage ka kin kinata kegeluhen enda, kita semua membutuhkan uang. Bahkan untuk menjadi kaya pun tidak salah. Tapi ndai, diakenta, enggo iogekenna kata Dibata, invokasiota, i bas kitab 1 Timotius 6 ayat 10 kai nina, "Sabap merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate." Nah, ini kata persinget enda. La salah kita erbintuas erdahin guna meningkatkan ekonomi keluarga ataupun pribadi kita, ataupun juga gereja, ataupun kelompok dan sebagainya. Tapi yang menjadi sebuah dosa adalah merangap kita. Adi terjemahan bahasa Indonesia nina cinta akan uang. Enda si enggo repot enda, me bage. Sebab ndai kai nina Paulus ersaksi ia man Timotius, sebab enggo siidah kejadin lit piga-piga kalak kerna merangap ia nandangi duit e nina lanai i bas kiniteken man Tuhan ia. Janah ialokenna erbage-bage kecedan ate, jujur kam. Kai nina Rasul Paulus enda kuakap, nanamindu ka nge, gejapkenndu ka nge, uga adi kita merangap nandangi duit, me bage nge enda. Tapi kekelengen ni Tuhan, gereja selaku tubuh Kristus tidak mau tinggal diam. Sebab bagi ninta ndai, kita membutuhkan uang. Kita mengharapkan terjadi peningkatan ekonomi dalam kehidupan kita. Oleh karena itu luar biasa GBKP, i bas liturgi Minggu, bas kita beribadah, iaturken Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Gereja bertanggung jawab menjelaskan uga kin harusna anak-anak Tuhan ngawan i perpulungen GBKP bersikap, berbuat, segelah banci meningkat ekonomina. Dan hari ini kita mau belajar firman Tuhan arah bahan khotbahta nina ndai, e me kap kitab Pengerana 11 ayat 1 seh 8. Adi nenndu kekelengen ni Tuhan, teks kita ini dibuka dengan banyak kiasan, ya, anding-anding. Ndai i bas judul perikopna nina e me kap perbahanen kalak pentar. Jadi judulna saja pe enggo mantap, perbahanen kalak pentar, berarti memang usihen enda. Payo Mamre, Moria, Permata, ya. Berarti tidak ada kata lain, ini harus kita contoh. Ini harus kita jalankan. Sebab kata Dibata pe ngatakenca enda contoh perbahanen kalak pentar. Sehingga dengan kata lain, adi la kita nggit ngikutken si enda, berarti kita jadi golongan kalak motu, memang bage nge enda. Tapi ketika kita mau mengikutkan firman Tuhan yang tertulis ini, berarti kita termasuk golongan kalak pentar. Kai nina ndai i bas ayat pemena? "Berekenlah ertandu man kalak si ndauh i kepar lawit. I bas sada paksa denggo ibereken Dibata man bandu untungna," nina. Kalau kita buka dalam terjemahan bahasa Indonesia, kekelengen ni Tuhan, agak berbeda sedikit. Ya, agak berbeda sedikit secara tulisannya. Bahasa Indonesia nina, "Lemparkanlah rotimu ke air, maka engkau akan mendapatkannya kembali setelah itu." Pakai kata roti ia. Adi jenda erta nina me bage. Ya. Kalau dalam bahasa aslinya, e me kap lehem nina, ataupun butiran gandum. Roti me jenari memang dari butiran-butiran gandum, dengan pemahaman adi benterken kari roti ku lawit nina, ya, itu lambat laun tapi pasti akan menumbuhkan sesuatu nina. Jadi kap kami bali-bali ka enda bas konsep investasi. Ya. Investasi pe adi sinen jenda, adi tukurndu taneh genduari, labo kel mis menghasilkan genduari, me bage? Tapi banci jadi 10 tahun kemudian, 15 tahun kemudian. Dan firman Tuhan mengatakan, enggo bage kin, i bas sada paksa denggo ibereken Dibata man bandu untungna nina. Bahasa Indonesia tadi mengatakan, maka engkau akan mendapatkannya kembali setelah itu. Ada proses berarti. La bagi ngetep lacina. Je kita berusaha, je kita berinvestasi, langsung jadi. E makana perlu ipertanyaken, adi lit usaha-usahata, je kita berusaha, je sibahan, mis je dat ralo kita bage. Perlu jadi penungkunen. Sehat tah lang usahandu e, bage maksud kami. Payo tah lang si idalankenndu e. Karena firman Tuhan juga berkata, ada proses. Ya, setelah itu nina. Labo mis i je, me bage nina. Bukan langsung di situ engkau akan menerima berkatnya, langsung di situ engkau akan ngalo nih, la bage nina. Tapi setelah itu ada proses. Tapi kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ngatakenca, mulai kerjakan. Ya, lemparkan nina ndai, adi lemparkan enda me usaha enda. Dan lemparkan ini kan, adi kuakap, me bage posisi tubuh kita ya. Dalam artian ini ada tenaga ini. Bage pe lempar nge enda, cuma jarang kataken kalak lempar, bage pe lempar. Tapi kalau lempar ningen enda, maka mantap ia, maka mehuli ia, menggunakan kekuatan, tapi juga ada strategi gelah tepat sasaran, me bage nge enda. Jadi mulai dulu. Uga ningen peningkatan ekonomi keluarga, adi gedang-gedang wari tunduh lalap rumah, me bage. Ngulas lalap, ngulas, bagenda kari kuban, uga kari maka bagenda. Bagenda dekahen bage ngenca. La bena-benaken. Mau buka rumah makan ningen, survei katawari pe. Survei ku ja, survei ku je, tapi la bangun-bangun rumah makan ndai. Tapi firman Tuhan katakan, bereken, lemparkan, berarti harus dimulai, harus kerja. Maka tambah si kekelengen ni Tuhan, ayat 2 nina, "Tamakenlah duitndu i bas piga-piga usaha tuhu, i bas mbue usaha. Sabap la ietehndu cilaka si banci reh bandu i babo doni enda." Adi nenndu channel YouTube kami, sekalian promosi enda, me bage. Panditata, ya, Pandita MK Milala si mabaisa bahan khotbah renungen minggu enda, tanggal 10. Lit begi kami, me ikuti kami ka. Kari ikutindu ya. Ya. Ikuti kami ka nina panditata, panditata enda perban mekatep ke luar negeri sange, jadi melala kap kami referensi, ya, tentang pepatah dari luar. Jadi nina, adi ikawitken ras ayat 2 enda, lit pepatah bas Inggris nari nina bagenda, "Don't put all your eggs in one basket." Me angkandu ka nge. Me enggo pas kap nu pebelas kue. Suruh diulihi karena ntah salahna bage maksudku. Labo ya. Si ertina mekap, jangan menaruh semua telur yang kamu miliki dalam satu keranjang. Kuakap bas kalak Indonesia labo lit pepatah enda, tapi bas kalak Inggris bagi nina panditata MK Milala, enda lit. Jangan menaruh semua telur yang kamu miliki dalam satu keranjang. Dan firman Tuhan tadi mengingatkan, "Tamakenlah duitndu i bas piga-piga usaha." Tuhu, nina me bage. I bas mbue usaha. Sabap la ietehndu cilaka si banci reh bandu i babo doni enda, nina. Jadi, kita perlu berusaha, ya, melakukan banyak hal. Bicara investasi kin ndai, la ngenca bas si A saja, bas si B pe perlu ka nge siaturken. Usaha pe bage ka. Dalam artian ngatakenca, selalu ada peluang, selalu ada kesempatan, selama kita mau berusaha. Masalah bagi ning kami ndai, kita mau berusaha apa tidak? Dan untuk itu perlu hikmat, me bage nge enda. Ula kari bagi nina kata Dibata, jangan satu usaha saja, reh kita. Sekali enda buka rumah makan, 2 bulan la lako-lako buka ka binaka baju. 2 minggu la lako buka ka dunge bengkel. Siapa pe la tutus bage maksud kami, labo ka bage ku je antusenna. Tapi dalam artian mengingatkan kepada kita bahwa selalu ada kesempatan, selalu ada peluang. Lakukan yang terbaik, ya. Lakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Sambil ertoto kita, pindo hikmat kita man Tuhan, apalagi yang harus kulakukan, Tuhan? Apalagi yang harus kukerjakan? Berikan aku ide, berikan aku pemeteh. Me bage nge enda. Perlu hikmat. Ras kekelengen ni Tuhan, bagi rusur ikataken man banta, etos kerja kalak Kristen harus tutus, rajin. Ya, harus rajin. Kai nina ndai, i bas ayat 4, "Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap la rani," nina. Payo tuhu, teks kita ini mengajari kita untuk memiliki manajemen waktu. Ya. Tapi pe, jangan juga kita selalu dilemahkan dengan situasi kondisi yang mungkin secara logika berpikir kita manusia, ini nggak mungkin ini. Ini repot ini. Semalna pe la bage. Me kadang-kadang bage ia ya. Lit KDKT-ta mereken pendapat, enggo kuakap banci ban usahandu ndai silih nina, ntah eda nina. Tapi datang kita selalu dengan jawaban-jawaban, susah sekarang ini. Nggak lagi masanya itu. Ya, nggak mungkin, nggak ada pasarnya, dan sebagainya. Dan hari ini kekelengen ni Tuhan, firman Tuhan, ndai si dengkehken i bas ogen si pertama, Lukas, ya. Lukas bindu 5 ayat 1 seh 6. Uga turi-turin Yesus ras murid-muridNa. Ya, pemanggilan pertama bagi murid-murid pada saat itu, Simon Petrus. Adi sinen, Simon Petrus ini nelayan yang sudah profesional ini. Ya, bukan baru kemarin dia jadi nelayan, lang. Ia enggo jadi sekalak si profesional jadi nelayan. Maka, bagi ituriken teksta ndai, enggo sada berngin ia erdahin, erbintuas, berlayar guna ndarami ikan, mulih ia enggo ciger, la datna kai pe, me bage. Tapi setelah itu dia bertemu dengan Yesus, justru Yesus berkata, "Amburken jalandu e," nina. Logika berpikir pada saat itu, kebiasaan yang ada pada saat itu, itu mustahil. Tidak mungkin. Dan kita lihat bagaimana seorang Petrus juga awalnya, ya, awalnya juga mengkomplain walaupun dengan halus memang bagi enda. Kai si ipeseh Yesus. Tapi setelah itu patuh ia, ikutkenna kai nina Yesus, dan apa yang terjadi kekelengen ni Tuhan? Amin gia la semal, la biasana ciger wari nelayan mencari ikan, ya, ngamburken jalana, tapi ketika dia patuh kepada Yesus, nggit ia ndalanken kata Yesus, kai nina kata Dibata, datsa nurung seh lalana, maka merigat atena jala ndai, nina. Itu firman Tuhan yang menyaksikan. Payo tuhu Tuhan mereken pemeteh man banta. Tuhan memberikan pengetahuan, kecerdasan kepada kita. Ide-ide bagaimana harus berusaha. Ya. 7 hari 24 jam ninta rusur, siban rumusna. Padahal Tuhan sendiri ketika Dia bekerja, bas wari-wari penciptaan si idah, lit paksana beribadah, lit paksana beristirahat. Me bage. Lalu siapa kita? Bagi ninta rusur 24 jam 7 hari, lanai ngadi-ngadi. Sedangkan Tuhan kita sudah memberi contoh. Lit waktu beribadah, lit waktu istirahat. Ya. Dalam pikiran kita, adi la kari kudahiken enda 24 jam, la kari kudahiken enda 7 wari, kurang uang masuk, ekonomi tidak meningkat. Me e lalap kebiarenta manusia, me bage. La kari aku berhasil, la kari lako. Padahal Tuhan Yesus sudah menyaksikan dalam teks kita tadi, Lukas 5, bagaimana di saat yang mustahil bagi Petrus pun, ketika Yesus berkehendak, bisa menjadi mungkin, pasti berhasil. Me bage. Kap kami enda jadi pelajaran penting sekali enda man kita. Payo tuhu kekelengen ni Tuhan, erbintuas kita, nina kata Dibata. Lemparkan roti kita, bereken erta kita, investasi kita, payo tuhu. Tapi firman Tuhan juga bilang, yang punya kendali atas itu semua adalah Dia Sang Pencipta kita. E maka inget Ia. Enda lang me bage. Dekahan kita la bersekutu, baik i tengah-tengah jabu, lanai lit ibadah-ibadah keluarga misalna, lanai kita ikut-ikut kegiatan gereja, ngapul-ngapuli, diakonia, ngunjungi kalak sakit, PA-PA, PJJ, bahkan kadang-kadang kebaktian Minggu pe lanai kita sempat. Dengan alasan bekerja. Dengan alasan guna peningkatan ekonomi keluarga. Seolah-olah, ya, seolah-olah tidak mampu Tuhan itu kita buat. Seolah-olah kerdil siban Tuhan e. Sada wari saja kita la erdahin, tempa-tempa musil kal kita jadina. Betul tidak? Sijengkali Tuhan e bage me ia. Sijengkali. Tapi kai-kai Tuhan pasu-pasundu ninta. Pasu-pasundu pendahinku enda, sangap aku ncari murah rezeki ninta. Tapi bagi ning kami ndai, kinatana, ya, Mudah-mudahan tidak terjadi di antara kita. Permata ini jadi pengingat ya, adik-adikku yang terkasih semua. Ini makin canggih zaman, kan begitu ya. Makin canggih zaman, semakin berat tantangan, semakin banyak godaan, belum lagi kebutuhan. Adi nai la er-HP pe lo dalih, genduari paling sedikit, paling tidak iPhone 12 ya, Permata. Ya, kan begitu ini kan? Maka rusur nina ngatakenca man banta, yang mahal itu bukan biaya hidup, tapi gaya hidup. Ya, Permata? Ya, mbiring baju kalak, lit kami bajuku mbiring ninta. Mejile kal kerabuna, aku pe harus lit ninta. Merbanca kita akhirnya terlalu takut. Ya kan? Dalam menjalani kehidupan kita guna meningkatkan ekonomi keluarga. Padahal Tuhan sudah berjanji, cukup. Adi burung-burung di udara pun Kupelihara, masakan engkau yang ciptaanku, anakku yang lebih berharga dari situ tidak Kupelihara, nina. Tapi dekahan aru ateta, kuatir. E maka erbintuas, erbintuas, enggo melala sen ndai. Enggo melala sen ndai sakit. Payo tuhu berguna sen ndai, guna nukur tambar me bage. Payo tuhu. Ya. Ya, hari ini jemaat yang terkasih, kita diajak, mari, ya, rajin bekerja. Rajin bekerja. Lakukan yang terbaik. Ide-ide, kai banci sibahan guna meningkatkan ekonomi keluarga kita. Tapi yang paling utama, tetap Tuhan jadi ingan penggurunta. Tetap Tuhan jadi ingan penungkunenta. Itu yang harus paling utama. Apai ka zaman genduari enda, lanai bo lit kalak lanai erdibata ya. Puji Tuhan luar biasa GBKP enda. Ya, mungkin tah lit belas-belas, kai kin lalap e, PA, PJJ, melala nari masada minggu ninta. Tapi kan itu perlu, itu penting. Sebagai pengingat kita, di rumah kam lo tuhu bacandu Alkitab e. Deba-deba ngenca me bage. Tapi dengan kita PA, dengan kita PJJ, kebaktian Minggu, firman Tuhan diperdengarkan terus-menerus kepada kita, jadi gegeh man banta. Ini jadi semangat man banta, ngelayasi pusuh perukurenta, ngajari kita harus berbuat apa lagi dalam kehidupan kita. E maka ulanai kurangi. Ya. Ulanai kurangi bage maksud kami, adi PJJ kin waktuna PJJ lah. Adi PA kin waktuna PA lah. Adi kebaktian Minggu, kebaktian Minggu, nanti itu. Ya. Pekerjaanku itu nanti Tuhan yang urus. Lit perpulungenta pernah jumpai kami. Ya, enda pengalaman kisah nyata. Mbera-mbera jadi referensi man banta. Ya, lo perlu kataken kami ise jelmana. Jadi pengalamanna nina, ia erdahin barenda i bas pabrik kayu. Di pabrik kayu, ya, 7 hari lamanya harus bekerja. La lit jam istirahat. Ya, la lit jam istirahat. E makana, lo kuakap mungkin bagenda, maka dia menentukan membuat pilihan, maka katakenna man mandorna bahwa setiap hari Minggu dia pergi ke gereja. Ya, setiap Minggu dia harus ke gereja, sebab erdahin pagi-pagi nari ras seh karaben, me bage. Cam rawa mandorna. "Kalau kau kerja, kau tidak masuk, kupotong gajimu," nina. Tapi perban dia enggo bertekad, maka nina man mandorna, "Silahkan. Adi e kin kapndu pas, potongndu," nina. Age nina. Enda ia langsung cerita ku kami. "Potongndu saja, adi bage kin kapndu pas," nina. "Tapi tehndu Pandita, 3 bulan ngenca potongna," nina. "Dunge lanai bo potongna," nina. Bahkan enggo bage nina man bangku, kalak Ginting ka enda ya, kalak Ginting. "Pak Ginting, udah pulang sembahyang?" nina ka nge. Adi enggo reh aku hari Minggu, sebab dung aku gereja, dung aku kebaktin, gereja ka nge, reh ka nge aku ku pabrik, nina, erdahin ka aku, nina, kulanjutken ka sue ras jam pendahin, nina. "Kerja lagi aku setelah itu," nina. E maka enggo 3 bulan, potongna tuhu pendeta, sini saja aku. Terus saja aku beribadah, karena waktunya memang beribadah. Tapi setelah 3 bulan enggo ia nungkuni aku, "Gimana Pak Ginting? Baru pulang sembahyang?" nina. Ya, me luar biasa kapndu enda. Jadi bage ka bas kegeluhenta enda. Ya, jangan karena terlalu kuatir, terlalu takut, ya, uang masuk kurang dan sebagainya. Bagi ning kami ndai, kita mengkerdilkan kuasa Tuhan itu yang punya bima galaksi enda me bage. Kai pe banci bahanna. Lalu kita takut kali gara-gara 1 hari kita tidak bekerja, dalam artian tah kai pe dahinta me bage. Kurang pemasukenta, hari ini kita diingatkan. Ada Tuhan kita yang luar biasa. Ada Tuhan kita yang maha kaya, yang akan memberkati setiap usaha, setiap apapun yang kita kerjakan dalam kehidupan kita. Amin. Kita ertoto.